kaya ni Robby yan. Oh, ha? Oh, ha? Yan, mataya-taya. Grabe si Idol Tennis. Turbo. Dancer. Ito si Troy. Boss. Bossy. Yun o, LK o. Grabe si Francis Lord. Sa turbo. Ayun o. Yan. Yan. Alam ni Bito yan. Baka Bito yan. Grabe. Ayan o, focus na tayo. Ayan na, last shot, Turb. Grabe si Kevin o. Tangina. Isang kwento, isang pulutan. Ayos. Ayan po, lasenggero. Tayo grabe o, chacha o. Ayos. Masarap. Hey, Robby! Ayawan na, Robby! Actual killer, bawang. Grabe sa pulo ko ito, mo. Nakabila naman. Bossing!